Insigida nga nagresponde dagiti kaming iti kapulisan iti Ili a Santo Domingo. Kalpasan ang nakaawat na iti tawag nga adda shooting incident iti barangay Lusok iti natakamat nga Ili. Aditan nga nakita na ti maysa nga babae nga nauyos iti biag na. Kaya nakadundunuran iti kabsat na alalaki. Kalpasan ang napaltugan da. Iti masuspetsa ket mismo met lang nga kabsat da. Amanagan iti Salvador Takbas, itaktay, 32 ti tawen na. Dati a membro iti Kapgu. Nga agnayad iti nasa umet lang nga barangay. Dagiti nagbalin nga biktima ket managan ti Alberta Takbas, 50 ti tawen na. Ken ni Francisco Takbas, 58 ti tawen na. Agkakaroba da mismo. Ken iti masuspetsa. Iti inisyal nga investigasyon iti kaming iti kapulisan, iti PNP Santo Domingo. Napanlakiinom iti suspect iti karobada. Ket ita nga nagawid iti pagtaengan da. Ket ita nga nasabat na iti kabsat na ani Francisco. Dagop ka pinaltugan na latta. Anakatiruan ti aking kanigid nga ima na. Kalpasan na ket dita nga insaruno na. Nga pinaltugan iti kabsat na nga babae. Nga ni Alberta. Iti manindua adaras. Anakatiruan iti tengged ken barukong na. Arason nga impatay na. Gauge 12 iti mapapati nga armas anatakamat. Basarmit lang iti kapsula anarekobre. Insigi damit nga naglibas ni Salvador. Kalpasan na napaltugan dagiti kakabsat na. Nga aging gana ita nga gundaway ket saan pa'y anasarakan. Ay banggit kita iti shooting incident tayo Ryan niya. Pinasungatan na rin kita iti man of October. Dagito kay kakabsat nga ti second ti investigasyon mi may panggep iti sanikwa dati pagririanda. So na disgrasya dati babae nga kapsada ken dati inuna nga kapsada ni Alberta nga Takbas, 50 years old, natay on the spot. Dati mesa nga dati inunaan nga kapsana ni Francisco Takbas, 58 years old, iso ti nakalasat. Nga pinaltogan, dati allegedly pinaltogan dati kapsada meling nga dati burideda, dati Salvador nga Takbas, 32 years old. Iti panagturong iti press corps, iti pagtaingan iti pamilya Takbas, iti barangay Lusok, Santo Domingo, Ilocos Sur. Ket itaan na danunan dagiti agkabsat, nga agpatpatang maipapan iti napasamak iti pamilyada. Indawat nga rod dagiti agkabsat nga nadanunan ti press corps, nga saan da palang kayat ti agsarita, maipapan iti napasamak kadakwada. Makipag-negotiate tayo nga rod niya, na dawatin mi kadagiti kakabagyan na weno silig nga gayem na niya, na makitinulong da. Actually Ryan kay coordinate kami kadagiti pamilya dagiti kakabagyan na iti suspect nga ti kabitang nga panawin ag surrender tapno kasta kay malaganan na jay penalty na taan namin nga mabaling nga i-deny na to no i-deny na di korte nga identified ngamin so na dagiti kapsana Pinasinggan pa tinatakamat nga kabsat nga saan da pa nga nakapatang iti kabsat da ani Salvador. Oras man nga mabirokan da ket dita nga isurrender da iti mangitortorong iti linteg. Tapno inamit lang songbatan iti naaramid na alagbasulan na. Ryan Pardo, Core TV News.